Anak perempuan di Minangkabau adalah limpapeh rumah nan gadang sebagai pelanjut keturunan. Karena segala sesuatunya talatak pado bundo kanduang. Setiap anak perempuan suatu hari akan dijodohkan. Betapa tinggi pun keinginan, mestilah kembali pada tradisi sebagai bundo kanduang. Onde mande, yo rancak si Siti ko. Terima kasih, Bu. Bu, Ya. Siti mana? Ada, Pak. Ada di belakang. Oh, Bapak mau bicara. Siti? Siti? Ya, Bu. Sini, Nak. Bapakmu mau bicara. Ya, Bu. Begini, Nak. Kamu kan sudah selesai mengikuti pendidikan. Jadi, ayah dan ibu ingin juga melihat kamu berkeluarga. Kalau anak gadis di kampung ini, ya, seumur kamu sudah sewajarnya lah kamu untuk berkeluarga. Betul, Nak. Tapi, Bu. Betul kata ayahmu. Ikuti saja. Tolonglah kamu pikirkan itu, Nak. Bantuak itu, Mas Sutan. Iyo, Pangeran. Mukasuik kadatangan ambo kamari basarato jo anak ambo, nak manabuih kasapakatan kito nan lamo. Karano Sutan dek punyo bungo satangkai, ambo pun punyo kumbang saikua. Dek rasonyo lah samo-samo sasuai, baa kok kito sagirokan sajo karajo baiak? Sabananyo iko, Pangeran. Apo yang Pangeran sampaikan, ambo lah di baliak itu. Dan kami sakeluarga alah satuju, Pangeran. Alhamdulillah. Kok itu jawek Sutan lah sanang di dalam hati, lah sajuak di dalam kiro-kiro. Ibaratkan pantun, diambiak si bungo rambai, rambai diambiak anak urang pakan. Yo dek lah dapek kato sasuai, di siko karajo kito langsuangkan. Pak, lai ka satuju Siti jo ambo, Pak? Itu urusan den. Di Silakan diminum, Pangeran. Bulan tido, bintang den haro, manjadi kawan antah di mano. Lah galok ranang di ruang mato, sapantun hati nan sadang ibo. Lah galok ranang di ruang mato, sapantun hati nan sadang ibo. Iyo, Bu. Ada nak mau Ibu sampaikan kepada kau, Nak. Apo, Bu? Ayahmu tadi sudah berunding dengan Sutan Pangeran. Kami mau menjodohkan kau dengan anaknya. Bagaimana pendapatmu, Nak? Ibu, Siti alun nak manikah lai doh, Bu. Siti masih nio malanjuikan cito-cito Siti, Ibu. Siti nio sakolah tinggi, Ibu. Bia bisa bantu ayah jo ibu. Siti, adaik di Minangkabau, anak perempuan harus patuh kepada orang tua, Nak. Indak, Bu. Itu zaman dahulu, Bu. Kawan-kawan Siti alah banyak nan sakolah tinggi, Bu. Indak sarupo jo urang kampuang awak doh, Bu. Ketek-ketek alah balaki, Bu. Siti, adaik ko ndak lapuak dek hujan, ndak lakang dek paneh. Dari dahulu sarupo itu, sampai kini takkan barubah. Picayolah Siti, dangalah kecek ayah kau, Nak. Siti, dangalah kecek ayah kau, Nak. Kalau kau mandanga kecek urang tuo, pasti hiduik kau akan salamaik. Picayolah, Nak. Indak ka ragu, bungo kok jambang, banyak nan sayang. Duhai pujaan hati, sepertinya bahtera cinta kita akan berlayar melalui selat di antara kedua keluarga kita. Tak sabar rasanya hati ini ingin bersanding berdua denganmu. Jika ku mampu melipat masa, maka akan kulipat tahun ke bulan, bulan ke minggu, dan minggu ke hari, sehingga hari yang bahagia itu cepat kita temui. Siti, Siti. Akhirnyo ambo dilamar samo si Yusuf. Sanang bana hati ambo. Iko cubo caliak sureknyo. Manga, Siti? Kok nampaknyo sadiah bana? Siti dijodohan dek urang tuo Siti. Kan rancak tu. Jadi bisa awak samo-samo. Anis, apo kau indak punyo impian? Maksudmu? Model iko, Anis. Apo kau ndak nio awak bakarajo di tampek nan gadang, manjadi urang nan sukses, paliang indak kamajian urang tuo? Sudahlah, Siti. Angan-anganmu itu terlalu tinggi. Awak nan padusi ko cukuik di rumah. Limpapeh rumah nan gadang. Di malam lamang babulan tido, bintang den haro manjadi kawan, antah di mano lah galok ranang di ruang mato, sapantun hati nan sadang ibo, lah galok ranang di ruang mato, sapantun hati nan sadang ibo. Onde maleh, lah bamanuang pulo si Uyuang kini. Yuang, aden ado kaba baiak untuak ang ko. Lamaran den ditarimo dek si Anis. Kapatang ko aden lah mangirim surek ka inyo. Jadi, kau nan di siko ko, bisuak ka baralek. Ang ndak taragak gai maminang si Siti. Batambah kamek anak tu kini den caliak. Bak cando punguak marindukan bulan ambo rasonyo. Onde mande. Alun baparang, lah pulang dulu ang. Kok dipinang urang lain si Siti tu baa? Ndak ibo ati ang? Siti. Ya, ya. Tadi sore, Sutan Pangeran sudah datang ke rumah kita. Ayah dan ibu sudah menerima lamaran mereka. Tapi, Yah, Siti alun nio manikah, Yah. Siti, jangan membantah kata-kata ayah. Anak gadis seusia kamu di kampung ini sudah seharusnya menikah. Ayah, Siti masih nio malanjuikan cito-cito Siti, Yah. Siti, jan mambantah kata-kata ayah. Kalau kamu masih mambantah kata-kata ayah, kamu boleh angkat kaki dari rumah ini. Yo lah yo, nan sapanjang pantai Aia Manih. Oh, tasibak dek batu malingkundang. Kini batin sadang manangih, musim pabilo duya ka pulang. Demikianlah perempuan di tanah Minang, negeri yang beradat, terbelenggu semua yang membelenggu, dan Malin Kundang bukanlah anak durhaka, melainkan ibunya yang tega mengutuk anak kandungnya sendiri. Di malam lamang babulan tido, bintang den haro manjadi kawan, antah di mano. pantun hati nan sadang ibo, lah galok ranah di ruang mato, sapantun hati nan sadang ibo.